Fory, mi fydd teulu a ffrindiau yn dod at ei gilydd i dalu teyrnged i Glyn Williams, un o sêr canu gwlad y saithdegau. Mae'n neis, diwn. Wel, chwarae tân. Pobl yn deud wrth fi be dwi'n neud fama. Dwi'n deud dathlu Uncle Glyn, ond pan ti'n deud wrth nhw ddaru o ennill New Faces yn 1977, wel, yr equivalent o hwnna di rwan, di ennill Britain's Got Talent neu rhywbeth fel 'na. Oedd o'n massive yn, yn, yn y 70s yn ennill hwnna. Helo, chi'n iawn? Helo, sut hwyl? Yn dod o lle maen nhw wedi dod o. Oedd o just yn gallu gael pawb teimlo'n hapus pan o'n nhw'n clywed yn canu. Diolch o galon. Iechyd da. Iechyd da. Ie, so pwy oedd eich brawd chi wedyn? Glyn Williams oedd ei enw fo. A wedyn Dave Curtis oedd ei enw proffesiynol o wedyn. So, beth oedd New Faces? New Faces oedd hi'n gystadleuaeth galed iawn i ennill. A Hughie Green oedd ei chyflwyno hi yn y cyfnod ar, ar Granada. Oedd hi'n boblogaidd bob man. A gaethon ni sioc o'r ochr orau ddaru Glyn ennill y gystadleuaeth. Ac beth arall oedd gennym ni sgiliau arbennig iawn. Oedd y ddau ohonon ni gallu iodlo. Iodlo? A wedyn lle oedden ni'n canu Saesneg, y Yodeling Brothers oedden ni'n cael yn henw ynde. A wedyn be ddigwyddodd oedd, ddaru y fo a fi ddod i groesffordd. A ddaru o fentro mynd yn broffesiynol o fan ymlaen. I'll be home, my darling. Please wait, wait for me. I'll walk you home in the moonlight. Once more, our love will be free. Ond bu farw yn y diwedd efo'r melltith o salwch Alzheimer 'ma. Ac oedd hi yn golled fawr. Sori iawn i glywed. Ond mae o'n afiach o'r salwch. Mae hwn yn eithriadol o greulon, lle does am gobaith gwella. Disgrifiad sgynna i o salwch fel 'a ydi cerdded ar hyd llwybr a methu troi'n ôl am adra. Felly, beth sydd yn digwydd yma fory? Mae teulu Glyn, maen nhw'n dod at ei gilydd jyst i ddeud, wel, diolch yn fawr te. Ie. Yeah. Da chi wedi coffáu dyn da, ynddo. So gafoch chi ddim cyfle yn yr angladd felly i ymgynnull Oedd hynna'n drist iawn, oedd, uh, da ni'n gwybod o brofiad oherwydd pandemig yma. Os oedden ni wedi cael ordos dim mwy na deg ar hugian i ddod i'r gwasanaeth, a hanner awr o wasanaeth. Felly mae cyfle da fory i ddathlu o, a gael bach o hapusrwydd. Mae'r dathlu, dathlu glyn ydi o. Yeah. Ch'mo' be', sen i'n dwli ar clywed i lais e. Os gynnoch chi record neu rwbeth efo chi? Oes, ma' mae gynna i dair yn fan 'na. Chi isio mynd i hôl un o'r records. Ia. Na i hôl record player a newn ni ymgynnull yn y lobby. Iawn, oce, fine. Ie? Diolch yn fawr. Da ni yn eithriadol ddiolchgar bod hogyn cyffredin o'r gwndwn Talsarnau wedi mynd yn ychal yng ngrisiau adloniant a cerdded i mewn i yrfa llwyddiannus dros ben. Oedd pawb efo parch tuag ato fo. Os oedd o'n cofleidio cynulleidfa o'n yn bob man. Chi eisiau eistedd yma? Diolch yn fawr. Mae'n ganu deuawr, ia. Ie. Yeah. Fe chi dysgu fi iodlan cyn i chi fynd nawr. Annwyl gariad, tyrd yn ôl, hiraeth dwys yng nghalon i. Broken Hill, de. O na, mae lais e, fi 'llu clywed fan'na'n, fi 'llu gweld yn iawn oedd e'n poblogaidd. Tipyn o dalent i chi. Dipyn o dalent. Tipyn o dalent. Ie.